Asia pronop teron la penaria sang hotum towi kang hua theng pi dang kre hini motor hum thom kenep dun long. Hong Jangre arong along All Party Hills Leaders Conference mate thi hek pen APSLC asong atum kang dang ame kang ni. Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo sarthi tok bi arong rongasar akimia phan kache soya me mesen pen kapachun pot. Lakhahini dolamara araratum ningke mepar pikla pen rara cyclem bangpu hun phang cho aphan kachoru pajirpon. Nelibirta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Bisonat Karbi Live Kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajiriklo kardom. Tangna pini arsik jitla pen sodda ka birta nonang ton pen arjikta. Asia pronop teron la pen aria sang hotum towe kang hua theng pi dang kre hini motor hum thom kenep dun long. Northeastern Silonijan Forest Range ke parlo therepo chiklo niphai thom kebra isi ajo the ang prin prele apor mate por phai ke thom apor malom dangkre hini motor arlo seguna theng pi phanta ke thapon o tarpolin harlup chek lapen thangalo awe pin pen atheng pi lapen amotor kenep dun long. Non malom karbenglong atokano malom ta anibang theng pi kerok ke pon kang hu engton pon pelang ang along si theklong. Lason se Northeastern Silonijan Forest Range Officer Assistant Conservator of Forest mate thi hek pen ACF pronop teron ke japon patrolling ke dam bom ahut si laso motor nepon longlo. Patrolling ke dam ahut ACF pronop teron apen forester banghini forester guard banghini master roll bangpli home guard banghini ingnam raiko masai kya tum chelangsi nepdon longlo. Home Tom Dankre hini motor aphai lake AS5EC AC Pli for Pli Nerkep Lapen MN 5EC AA 5 hini 5 truck Lapen BR 5 truck G 5 for Nerkep truck La Home Tom along Theng pi aphai lake volume Nerkep kebra truck tok bora troxy kebra isi lapen labang so theng pi hithi along jor pulatang te anam lake lakre hinira suri troxy kebra suri isi la an longji pusi nangthan pachinidun. Barma pen keban kanghua theng pi Dimapur pen Guwahati anat kepon bom ahutsi towe ajo langkar om mate gorom pani along neblong cheklo. Laso theng pi hum thom pen pen methang asai hemate Silonijan Forest Range along Vandersi 6 speed atlo nonamat labang so theng pi ahem phua tumaphan pangthek pon long lelang pusi Asia pronop teron ahin pen phrangke athengno klardak penang than pachinidun. Silonijan Forest Range pen so mobile checking unit tum alang litum duty kuribo towe profile budget from apor malong ni so hulsi umthom gari ban le biglo lakanala litum mari ding valid thang papers ave alang litum long tipi chalan bustame ave so aputak sin litum ban le biglo check. Ada maksudnya pi atung kena dun nompo ba bang kena tun koson pe atung kena nompo kumani nanti tham bang dun man permission sonai pi sonai bantu la son bang niltum panthang information apang pe nangi pi pu bang ave niltum generally so patrolling team mate mobile checking units that niltum range pen claim bomb so basi kena best information niltum no so checking kena tuman ani eta kan tum bomb ma niltum isi regular mane si interval basis niltum claim biko so sang tera so ating pi kiwang ke so kona pensi la so ating pi kiwang niltum na ditu handyman hahi alang nitum han chetong hodbang alang nitum Dimapur pensi wan pu la pen ating pi bangke alang nitum Guwahati na si polit bomul puting jethan tangte sar da bakso thing pi kewan lage Dimapur pensi wan pu tangte da bangso check post ke do piklang bosam da bangso check post sang bong banana tum kin dek long po da bangso ke am ko buson sin na tum nek nep nong paplo asi
dak mintum silunian rens angkang nung lele ko kapre rens checkpost mate va peni pustame alam bangke alam mintum lo pustame mobile checking unit side ki doiglo sistame aso mobile checking abangke pamukan pumom ditula forest check gate ason bangi kali asi isi interval pensila so units bangalang mintum duty claim sila so duty claim among donc si puri dunde da pulote lapange kamu tengpi pa ada tengpi pustame dami lompo akhirnya pasal tank kena untuk driver satu mah driver bang mintum ari deng bang nimen pusing tata mintum bang lapen kau nak por dong tong apor baji thom apor itu Abang so pi na ador kan tak doi sa atau kita mintum labum thom magari pe 5% से क्या लेकर आए? कार। तो ये कार आप लोग कहाँ लेने के लिए आए? नगांव तो जाएंगे बोले। क्या? नगांव में। तो आप लोग इधर क्या हुआ अभी? इधर वो पकड़ लिया वो। पकड़ लिया। क्यों आप लोगों को पकड़ लिया? पता नहीं वो कागज नहीं है। तो आप लोग ड्राइवर क्या? ड्राइवर। तो आप लोग को कागज मांगा और आप लोग कागज नहीं है। तो आप लोग पायलट से भी ऐसा क्या है क्या? नहीं वो क्या हुआ वो ने बोला कि मैं खुद चल रहा हूँ साथ में। हाँ। फिर भी आप लोग कागज नहीं है। तो कागज वो बोल रहा मेरे पास है कागज। तो कागज तो अभी तो नहीं है। नहीं आया है इधर मेरे पास नहीं है गाड़ी के पास। गाड़ी के पास नहीं। फिर भी आप लोगों को अभी पकड़ा गया है कि नहीं? तो आप लोग अभी क्या करने वाला है? हम क्या करेंगे वो तो मालिक ही आएगा कागज लेके आएगा जब ही छूटेगा। मालिक आएगा। क्या मालिक आएगा? तो मालिक कब आएगा? पता नहीं वो तो कब आएगा। मालिक खबर मिला है कि नहीं इसका मामला में? बात नहीं हुआ आप तक। बात नहीं किया। तो आपका नाम क्या है? रहमत अली। और आप? लखन। मालिक का नाम क्या है? लखन लाल। नहीं गाड़ी मालिक का नाम मेरा। हाँ आप लोग का गाड़ी मालिक का मालिक का नाम मेरा उसका अरे क्या बोलते हैं मालिक का नाम है पता नहीं। पता है मेरे से लेता नहीं बनता। इंतहाज। और आपका मालिक अनिल। तो कौन सा गाड़ी आप चलाता है? कौन सा? तो उसका नंबर बताइए। MN01AA0206। और आपका? मेरा हाँ। GR06 GC 0586। Karbi Anglong Chokki Hola Pen O'Neill Rongphar Report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthot ang ton pen langitha. Hongjangre arong along APSLC Ratcharia songatum kangdangame kangni. Nijang Karbi Anglong arlo Hamren constituency angkang arlo along kedo. Hongjangre polling station angkang along Meipu Rajesh Rongpi Kongchun Bang Khonsing Teron atum patirpi ponsi. Hongjangre Pathu aklamasai hemalong patumi thereni fight thomkebra EC arni. Hongjangre polling station angkang along All Party Hills Leaders Conference mate tihek pen APSLC Ratcharia songatum kangdangame kangni podopon. Patumi Bangso Hongjangre arong along All Party Hills Leaders Conference mate tihek pen APSLC Ratcharia songatum kangdangame kangni pona me along. Alhui sarpo aman penakchitong dun lake APSLC tiripia me amepu jai kathar lamjai sarpo angtong ingti kathar APSLC Nijang Karbi Anglong amepu Bikrom Hanse pache thangchun bang kursing timung Longson ingjai APSLC Hamren constituency amepu Moniram Teron Kongchun bang Mohon Teron Rongasar Rubasar Risobasa Sarbasa atum chetong don pen Mei ing samjin pen paropon lo.
Patumi labang somi ke dolong bangeng ko dan nerke babang phu bang piatum Bharatiya Janata Party ASDC Congress Ratchari Asong atuma pohu pen COC All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APSLC Ratchari Asong along chepauk dun rentilo Lapen halapu Bharatiya Janata Party a sarkar atum nangchari bom bang bomlo bonta alang litum thuke thangnat ta chini bangwe Karbenglong arlo koson sike claim ke dam nangjima lahai huya puthak che roktok pen arsik jit pen APSLC ame phu jai kathara hin pen hadak kasitong arar phan than mum teken Lason si patumi nijang Karbenglong arlo Hamren constituency ke parlo Hongjangre arong along All Party Hills Leaders Conference mate thihek pen APSLC Ratchari Asong atum kangdang ame messen ingsamjin pen paman panno Rat kace tu nang kacini dun an ke nang dun bom lo nang ke dun bom lo nang ke dun kang tung sai se lo pen non ke dopi kang jang lo la pen ke nilitum ning thelo la BJP Congress tum aphan pe remre te litum adet ke kivir lo la pen APHLC nilitum la APHC ba ilitum si la Karbiang long ke rai un chot po pusi ke klang athema APHLC tum hello non anta kichi tum amen voter list pen ing than ernangji puga ningji la pen sakorita la tum han pinang ne ing than ernangji voter pen pata longlia pata ta la tum han kichi tum man pinang ne ing than ernangji puga ni tum APHLC tum si ningje chot la pen na pen pharokre sir kebra Trokebra sirkeb ningtan ta APHLC tumsi autonomous state hill state ta ke vanlo lasi non hala sot ke var ke congress tumsi ke var hala so congress tunge non ke BJP pu amunita chelar voi la tunge ahuti sipenge la inudver munisi BJP la unidver munisi congress la puson la posi la congress ven BJP ke jatvet lo na pen la tum hele autonomous state ke vara tum lo nili tum ke vana tum banglo la si non nili tum chini APHLC yong si la council election high det lote autonomous state ke ningkan phong bong li tum van unji pusi ni tum ning kedo lage hala ame thang ke claim ke chok chi do ko tum la pen vote long le na ko chi phere tum la pen hala ame thang ke claim long aning chi thi atum mati lage itum ke claim ke mimi dalang posira tum bunan jogjilo lasi tum ke ther pen ka pe to war ke avilu poche ma tha tum no ke claim mesen tum purutang de la ke ther pen ke bo chohang he non bisar lam la ke joy ke lam lo ke ha Delhi long Arvind Kejriwal Aam Aadmi Party tum alang litum ke ther ke ha pen kai ke ta vote chohang he alang litum Delhi long ke claim ke dama saya mula paklang pola soteng mesi vote chohang ke ther ma tum lo BJP tum da ke Karbiang long det boli na hok India det piang kang no hok da ke ther pen lo lasi dakta hamben along langam lu putang de mosing timu ke hai la pen alang litum la chakri chakor man ke than gala lo ra phan dam ra ther dam nun lasi ke ther mati vote pipe te nan tum han sang pipe la pen APHLC meeting dun lo putang te sang pipe tang ho hemson pipe ta la hai ke ther lo lasi la ke ang lama sang thek lo ke mosing timu ke hai ke claim no hok ta thang da lele pinlang ining ka che thia thai avelang pu ang thek lo la rar phan ther nang kok lo la si pinier ni ke da hamre na rar phan phongjang de rar phan tum chingki che than lo che pare te kang long lo pini banan bar bang ke em mo sing ti mo ke halina ke ther nang kali ke ther nang ke ili tum rar tum nang li tum sang vi pe to warang vi pe mesen na voreng wa sang vi pe pulutang de ni tum ke vote bang ke nang pi thek thek pusin non ke mo sing ti mo ke hai la pen acha khi chakor tum han bang ke non ke ther po pini dakta tum APHLC mai du pu thek lor si dak te bok trai tum phak that pine ok an ge chu amai na bidun kok lo la si la hai hui chame alang ni tum kupinda mai bira aron lam thano ni tum pui bange thang lam abe aron lam thano ahok lam thanoi rar phan ka pachini awareness meeting bino thang lam abe ta non la pukali det kente dak meeting long ahok lam ke thana meeting long na ge khang don ji phan dak bang ke okay chu pine men pen sina ge khang don la si hor pen la si la hai hui an bang ke akhi nu ke claim an ge la ke BJP tu ni che right det lo la pen akhi hinu ke claim nang kok ke ther nang kok bang ke ame thang tum ke claim ang thek thang abe det lang posi claim na claim nang kok lo la hello Nijang Karbenglong Dongkamukam pen promise terang report Biswanath Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha
Sarthe tok bi arong asar karlitang nilim son tok bi si rong rup cari ponlo bonta alangli kiram tang achiklo asang tet jut koksi sang tet kachon dam kedam jui penajok kiram tang there ni phai thom ke panerlo por phai kre hini pen akorte adagwam kolom son tok bi apansi apo sarthe tok bi amena asopo aphan poho arbak ponsi pini pen ke rong asar lopu pangdak pondo Lakhain koira phon nilip MSC constituency ke parlo sarthe tok bi arong rong asar kache soya me along me ke japon lake rong ame phu ijup tok bi pen kache pahim phu pon ame along me ke pha alam the sarthe tok bi arong kongchun bang ken sing terang pensi me ke pha alam the than pachiri ponlo Labang Samelong Nilip Arlo Rong Asar Lapen Sorkari Gambura Lapen Chokihora Thana Amepu Anparta Nilip Press Club along Abidisar Elison Timungta Chitongdun Lapen Anparta Ratchari Asong along Kethe Kiding Atum Lake Samson Inti Samson Tiso Abarim MSC Lapen Karbi Cultural Society Mate KCS Tiripia Mepen Sunil Tokbi Lapen Anparta Ongdung Kethe Kiding Atum Chetongdun Si Sarkacheso Ame Papleng Ponno Rongasar kimi aphan aposar thetok biamena asopo aphan poho arbak pondo lapen arna mahir jume ke doji aphan Christian adhoram atumta arna mahir jume hangpilo lapen honghari atum penta amena arna mahir jume hangpi pondo Sarkimi Komalson tok bi pen kachethan ponke dagarongke rongmarjong don faroi sida nerkep kebra don fli ando lapen dagarongke Muluka phailake pharo sirkep ando lapen dhorom ahina bangke hongharia dhorom lapen Christiana dhorom sitamido lasi neliarta jum heklang wai phet pusitami kelang kapang bar pon thekji aphansi boripon popusi sarkimi Komalson tok bi pen than pachini pon lapen kachetong an pen anesan cholinsi sar kacheso ame mesen pen pachun ponno an bitri aprang se nang litum paper media tung khan karom pi julo ini labang su sarthe tok bi rong sar ke soya me long nang litum labang so program long nang litum lam api gitu semado ini thare perang wang paklar apa nang cerap dulu nang litum perang sarthe tok bi hala phi aja perang semado rong sar presiden hoi pen nang litum khan suri akadom pilo lasi Pini alam the lahalo je labang so rong kenan rong mupen ta gamrat than lo lasi non ki bang jilang anta nilitum la rong ru ameka ratum kan sta rong asar long cerap citodun ko posi nilitum ta lamchak cipilo rong asar nasi nilitum te tu ne lage sar to bi rong asar chisoi amesin nilitum pini da siding polo tipinangan akibi la penakebe nilitum thegam long pe sidak sar to bi rong pangri committee secretary long nilitum dhani work members association lo si pini la sorong phan la rong pini sar ki soya sar long nilitum tami unan alang long kibor ilong karja bini phansi nilitum ta income sorpen mang pon labang sorong phan aprange pon ji pha lansi curana baha phan mitiang tami di melong lu de bang ro tapi aprang Karbenglong Choki Holapen Onilson Rongpha report Bisonat Karbilai Tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Lakhahini dolamara araratum hun phangcho aphan kachoru kapajir Pini Duar Bagori constituency ke parlo Lakhahini dolamara arat pen hun phangcho aphan kachoru kapajirpon Lasonsi pini hun phangcho pen Lakhahini dolamara ahawar dolamara town area ke parlo kosor rongpi arong kedam ke bangatowar hun phangcho pen mitar pharo pho adak sen gravel ke thok pen towar kasalokasai kedengpon Pinpur me hun phangcho alangli inut social worker mate rada sai klembangphu lapen alangli ke ratchari asongalong cherok tok inut bangphu laswa joksi radatum ningka chethe parpik dosi nonapor towar kidam kewang vecheng apor ahut lapen keso une apor ahut kisung thektik angbong pen akirap ka chohang pon angbong pen pini apor local dolamara leaders mate rada sai klembangphu hun phangcho alangli ame thanga khia dat chepadam pen mitar pharo pho atwar sen gravel thoksi towar kasalokasai dengpon no
Lapuson towar kahino pen kaceleng kisung tektik apora hut ning keme partik radasai klem bangpu hun pangcho ahin pen. Amena akia dat tinghon hepin pen. Hadak aradatum kaceleng ke joy ke ji aphan pura towar kasaloga sai ke deng piajok. Lakhahini dolamara aradatum ning keme partik radasai klem bangpu hun pangcho aphan kachuru pajirpon. Kalang lo ni to rong bin nong aku ni lige organisation long claim dun wifi tame ni metha rong bangge ini anida aki mission kya belang kedam ke bangta ni rong pudai kali puge lang parai ke rong dopik rong ingko thong kep du la so rong ingko thong kep mong tani tum kedam ke bang siksa ka holo la bang Batang te la bang so ang bong pesta me nang like ile no ma ki dynamic le da lo da Kajirong district ang bong ke tante da lang it tumarong long la tuwar kedam ke bang ki sung ki boy an ke gomen fasinang sum cikinang po tante no bang ke da il tum local le da fan alang li ya fan pang chu fasinang bang ciki po na ko so lang pot ko pik sung ki boy ki do ko ka jeni silang li fan ciki po na ko so lang pot ahok lo nang le nang kar ju ahok pet bang ke non ruling party ke BJP sido bom lo BJP ben kachotoy dun alidar da dolo MAC Richard Tokbi alang li site fan tami ni tum batai ko an ba sudi da ke pleng tu po alang li fan la border pitching bandani li chingki dam alang tum batai thom pri bang elo la solong ta alang li akam klemi fan ke mathate aku dak sta me chu ni long bang ni fanang hangsi dak de long long lang lo to war bang chelang aku nang bonai pipo ko sitani tum bang ke ahok pet bang kidam ke bang ta kasik sak lo non make kasik sak tu nor bi nang be cheng po nang le lo ni tum ke a long le thok thup lo la song bang ke ni tum ke dong lo dak si theng han lo bozar ke daman ta me la pen kisokun e ka chipon ke wan ta me sik sak o amasi asai jog je ni tumarong asa agambura bang la pen rong sor dam si dak de bohet ni tumalong leader kun phangcho ke halang li long si dam lo nang li ke aprang betame idut bahani ban rabom la pen nang li le nang rab li nang rab bang velo posi nang li non tong se kot pen mane ni tum hala arong nang thok pitha masih alang li bang taning ke me pen ni tum agambura phan a hotman ni pi pen alang li bang aku puthot la so atubar ban au bonai pi la bang ke nili churupik lo apen ni tum atubar ya jak dinglen la hidi jo si dam ni la hidi jo an si dam alang li thokpon po busi pamu nang than la ka lik bu ke dolong an bang ke singre bang thok ko ha rong an sang nang thok ko ku dak chok ko li alang li an sa ning ge jo ning thelo de rong so agam ra tun kan alang li tum se paduk pen alang long dam si alang li aku an su se ning ke me pot alang li phandak kurban thulo ni tum ko sorong pia ro arong pen bang ke nili mithang rong lo jongjung rong lo aposi nili alang li phan ke akiro pipik lo je hun phangchu alang li phan bang ke la alang li ni tu malam nang kar ju pa Kajirong pen Robelson Rongpi report Bisonat Karbi Live. Tang depini prime time berta la ampen sik kang tonik lo. Kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme.